Nihin biakinn thiang chungah Bawipa thiang kan Pa Pathian biak dingah a rami vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kan zate nan chim bantukin kum 90 ka tlin caan a si i keimah cu kaa dang hlei lo. Kum cu a kal lengmang fawn. Ka chuah ni taktak cu kan hnulei cu cawn ni thum ni kha si. Ni thum ni ah khan kum 90 ka tling. Nihin hi kum 94 ka si. Pathian a ṭha ka van ruah ṭhan tikah nihin ni ka phan te lai ti ka ruat bal lo. Sinain ka phan. Hmailei zeican dah Pathian nih caan a kan pek lai kan chim kho lo. Pathian kut ah a si. Thla ka campiaktu le thluachuah khalpiaktu nan dihlak cungah ka lawm. Van Lian nu he kum 2008 August thla kan phan i atu hin cun kum 15 16 a si i hi chung vialte hin nan kan dawt peng caah kan i lawm tuk. Dawtnak umnak hmun ah hin cun nun hi rak nuam ko tiah ka ruah. Cucaah cun hmailei zongah Pathian nih kan daw hna, kan daw seh law pakhat cio zong Pathian nih in daw hna seh ti kha ka thlacamnak a si. Laimi lakah kum 90 i pastor ṭuan khawh rih hi an um hnga maw ti zahan hna cu ka ruat ngai. Vei an um si ahcun zeitindah a si ti biahalnak bia i ruah kho seh ka duh ngai hnga. An um rih lo a si ahcun keimah ka ruahnak te ka hei chim hnih khat lai i nihin i ka chim duhmi cu kan catlang vei ta a par i ka tan ka tarmi kha Laksawng ah nun khuasaunak kan pek hna lai ti a um. Cucaah cun nun khuasau hi Pathian laksawng a rak si ti hi kaa fiang ngai. Kanmah te tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Pathian laksawng lengmang, Pathian laksawng lengmang a si caah lunglawmh loin ka um kho lo. Baibal ca ka van rel laimi pakhat pahnih si lo pali panga ka van rel hmanh lai. Ve upat lei kong he aa peh lawng te si rak ngai ko law. Salm 90 hme paruk ep hme pahra. Kan chan cu kum 70 a si ko. Kan thazaang a ṭhawn deuh le 80 a si. Salm 90 hme 17. Bawipa kan Pathian, kan cungah na thluachuahnak um selaw, kan thil timi kip ah khua-awng kan pemhter ko. Salm 91 16. Laksawng ah nun khuasaunak kan pek hna lai, kan khamh hrimhrim hna lai. Phungthluk bia 23 a hme 22. Nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai. Na nu kha a tar tikah va serhsat hlah. Mirang holh cun cunak hmate ṭhawng deuh. Mirang holh cun Leviticus 20:29 ah Anyone who curses his father or mother is to be put to death. A pa siseh, a nu siseh, chiat a serhtu cu thah an si lai ti si. Cucaah nu le pa serhsat upat hi Pathian duh lo ngaimi a si. Ka nun chungah hin nu le pa a serhsatmi ka theih pah hna i thluan chuak lo. Pahnih pathum chim awk ka nei nain ka chim dih kho lai lo. Proverb a ngan 16 a hme 31. Ṭuak par hi sunparnak bawi luchin a si. Nun a dingmi nih an hmuh. Ṭuak par hi sunparnak bawi luchin a si ahcun kan sam hi i nahter ding si ruang hnga lo tiah ka ruahter ngai. Ṭuak par hi Pathian hmai sunparnak bawi luchin a si ahcun a rang te um kha Pathian duhning si ko rua ka ti. Isaiah 46 a hme pali. Keimah cu nan Pathian ka si. Nan tar i nan ṭuak a par tiang kan zohkhenh hna lai. Pathian bia hin kan theih bal lomi hna tampi a um, theih nuam ngai a ka chiah. Tar lei ti cu tar hi zeidah lawh hnga ti hi ca ka rel. Pakhat Billy Graham nih a ṭial i amah kum 93 a ti ah a ṭial. A ca a ṭialmi a title cu Nearing Home ti a si. Inn ka naih cang a ti. Amah cu kum 99 le a cheu ah a thi. Le mah cu chungah cun Billy Graham a ṭialmi cu tar hi a fawi lo a ti. Tar hi fawi lo. Sihmanhsehlaw ruahchannak he i lawm tein nun khawh ding si ko ti. Le tar a fawi lo zia ka khomh pah ka hawl ka kawl pah tikah an timi cu upat ahcun an hna chet, an mit a mal, an ha a tlawm, an bah an sawn, rawl a lei tik hna an kaan ṭhelh, rawl an fuanmi a tam pah lengmang. Cabuai einak rawl cabuai an einak zong an thurhhnawmh chin lengmang. An hnipuan hna khi an philh. Le taksa lei in a ṭumchuk tikah mah kha mi tampi nih an celh lo. Ah, mah cu a nuam lo tuk an ti. Upat lei ah tampi ruahchannak ngei lo in a nungmi tampi an um an ti. Mah kha an taksa ṭumchuk tikah khan taksa ṭumchuk lo ding in kham awk a ṭha rua lo. Keimah zong ka theih pah kham awk ṭha lo. Le pakhat an chimmi cu nupa te pahnih an um an ti. Thil an philh kho ngai. Le an pahnih te coka cabuai an ṭhu i a vapa nih khan inn cungah ka hong kai ta lai, thil ka hong lak ta lai a ti i tiah inn cungah a hong kai. Kai hlak in hong kai i a laifang a phak tikah hey darling, zei lak in dah ka kai cu a ti a thei ti lo. A nupi cu ron hal. Zei lak ding ah na kai cu ka hngalh ve ṭung lo. A lu aa kheuh. Hey darling, atu hi ka kai lei ma si ka ṭum lei a ti hoi. A nupi nih cun na kai lei si ko lai na rong ṭum rih ṭung lo. Mah kha kai hla ka kai a laifang a tan i zeidah ka hong lak lai cu ti thei ti lo. A kai lei ma ka si a ṭum lei dah ti zong theih lo kha fawi lo. Mah kha kha khati an um kha anmah mawh si lo, an i thimmi si lo, an cung i tlungmi si. An cung i tlungmi si caah zei khi dah lawh tiah Pakhat pa hawipa nih a tahchunhmi cu Steven nun timi hi Pathian nih kan chungah nunnak khi battery bantukin a chiah. Battery cu saupi nung lengmang ko seh ti kan duh zong a battery a dih caan a um ko. Kan thlen a hau. Pathian nih kan nunnak hi battery bantukin nunnak kha kan pek. A dih caan a um ko. Aw, mah cu hmaan tuk ṭung ka ti. Cucaah cun kan dihlak te hin kan battery dih ding lawng te kan si. A cheu cu battery sau deuh nih cun kum thla tam deuh a kal. Battery tawi deuh, thazaang tlawm deuh cu tawi deuh, thlen ṭhan hau. Battery Pathian nih a kan chiahpiakmi kan nunnak kha zei can dah si lai ti kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw a sau nan um lai, a tawi nan um lai, aa khat cio lo. Kanmah tuah khawhmi si lo mah khakha Pathian nih a chiah ciami si. Cucaah cun Pathian nih a chiah ciami si caah ruah a haumi cu hi a si. Nan upat tikah kanmah lakah ho dik ngun te pa ma si lai ka thei U Lian Cin tak zei dah si. Upa bik lei ah chia ko hna usalaw. Mah kha tian upat kha an i thim kan i thim mi si lo. Pathian nih hi thil si ding in tian a kan pek ciami si. Cucaah cun pa nan si zong nu nan si zong ah khati nan um tikah nan ngaihchia hlah u. Pathian khuakhan si. Pathian khuakhan a si caah Pathian cung zongah ngaihchia hlah u. Nanmah cung zong i mawhchiat len hlah u. An ningcang tein Pathian nih a kan kalpimi si ko ti kha i fiang seh la ka duh ngai. Mah cuti si caah fale zong nih nan ruah awk a haumi cu kan nu kan pa hi ti an si hi an santlaih lo bia ti zong mawhchiat ding si lo. Pathian nih a tuahmi a si caah nan upat ve hna hau ko. Fale zong nih nan nu nan pa nan tuamhlawm hna kha Pathian khuakhan a si. A fale kei zong hi ka nu le ka pa bantuk ka si ve te lai hi ti kha ruah cia hau. Pathian duh ning te a khau khih ning cia ten kan kal. Voikhat cu nupa te an um hoi an ti. An pa an nu cu thi cang. An pa kha tar cabuai cabuai ah an rawl an ei ṭi. An fapa te kum hra um. Pali an pa, an nupa, an fapa. An pa cu a tar cang caah cun a rawl kha a fuanter lengmang. Le an pa nih cun a kan cabuai hi a si kho lo a ti. An pa kha cabuai dangte a pek i cabuai dangte a ṭhutter. Pakan a kuaiter lengmang caah thing pakan in rawl a pek ti si. Thing pakan in. Mah cucu a fapa te nih khan a hmuh. Ka pu cu thing pakan in ei. Ka nu le ka pa cu hawl pakan in an ei. Kei zong hawl pakan kei ve. Ti ni khat cu sobul le nam khi aa lak i thingpheng khi pakan bantukin a suah he tiah tan tuah lengmang. A pa nih zeidah na tuah ka fa a ti. Thing in pakan ka tuah. Ziah thing pakan cu na tuah a ti. Aw ka pu khi thing pakan in rawl na pek si kaw na tar tikah thing pakan kan pek ve te lai ka ti. Aya thing pakan a ka pek ding nak cun te a pu calak a pa calak ṭhan. Ha tian zoh ṭhan. Ei fale hna nan nu nan pa kha thing pakan in ma rawl pe hna lai cio. Zeicahtiah nan fale nih an in pek ve hna ahcun nan lungfak ngai lai. An thinlung an taksa a ṭumchuk. An thinlung ah khin tar khi an li leng ngai ti si, an li leng. A hlan bantukin ka ti kho ti lo. A hlan bantuk in bia ka chim kho ti lo. A hlan bantuk in khual ka tlawng kho ti lo. A hlan bantuk in kaa chok kaa vak kho ti lo. Ka duhmi zeihmanh ka tuah kho lo an ti tikah an sehpiat i an tha nau i an hnabei a dong i a tampi pa nutar patar khi anmah le anmah an i that ti si. Mah khakha kan Khrihfabu caah ruah cia hau. Upa nan si tikah, upa kan si tikah lileng in um lo ding kha i zuam hau. Hnabei dong in kan um lo kha hau. Cun kan ruahnak zong Pathian sinin naih chin lengmang kan aa hlau. Billy Graham a timi zei a si ti ahcun vawlei cungah cun khual kan tlawng. Hebrew cakuat kha vawlei cungah cun zungzal nunnak inn kan nei lo. Khualtlawng kan si. Kan i tinhmi ngaingai cu Pathian sinah kan inn cu um. Mah kha inn kha Pathian nih a kan remhpiakmi si. Cucaah cun mah cu kan panh khual kan tlawng. Inn kan khual kan tlawn tikah inn kan phanh lai tluk kan zeitluk in dah kan i naih kan i ngaih. Inn khat inn phanh lai khi kan i ngaih tuk. Inn ka phan lai i zeizong vialte ka retheihnak vialte a dih lai tiah kan ti bantukin kan tar deuhdeuh tikah inn kan naih chin lengmang tikah inn ka phanh lai ti kha zeitluk in dah kan ngaih. Pathian sin kan phak lai kha i ngaih ding si. Tarnu tarpa mah kha ruat u a ti. Kan khual tlawn lio ah hin permanent khuazei hmanh kan um lo kan i ṭhial lengmang. Sinain zungzal i umnak ding kan panh. Mah kha inn kha Pathian nih kan ca remh ciami si. Bawi Jesuh Khrih nih zeiti kha ka va kal lai i nan ca inn ka va remh lai. Ka dih tikah ka ra lai kaan lak hna lai i keimah he um dingah kaan kalpi hna lai a kan ti kha. Mah khakha kan panhmi inn taktak cu mah kha rak a si cu ti kha a chim duhmi si. Baibal Cathiang nih a kan timi nun sau hi Pathian laksawng dok a si timi hi mah kha kha laksawng timi kha a Hebrew holh ah laksawng timi le thluachuah timi hi an i peh kho. Cucaah nun sau hi Pathian laksawng lawng si lo Pathian thluachuah a si ti khawh a si. Pathian hmai ah laksawng a hmutu kan si hi nun sau ngeitu kan si hi Pathian cungah i lawmh peng ding kan si. Abraham kha kum 75 siat awk Pathian nih auh kha Haran in Kanaan ram ah kal khuazei dah ti hngal lo na kal. Cun Pathian nih a fapa pakhat a hal tikah Abraham sin i bia chimmi hi Judah chanmi vialte lah cerhti bantukin tiva luan in a luang. Mah cucu thluachuahnak cu zeitindah Pathian nih ti kha Genesis a ngan 22 hme 16 ah fapa pakhat lawng te na ngeihmi kha pek sian loin na um lo caah mah cucu biapi tuk. Fapa pakhat te na ngeihmi kha pek sian loin na um lo caah thluachuah tampi kan pek lai. Pathian nih a ti. Genesis 22 18 ah pe rihmi cun vawlei cung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantukin thluachuah kan pe ve tiah an ka nawl lai. Cucaah Judah miphun caah Abraham hi cerhti bantukin thluachuah a put a luang zungzal. Abraham in Isaac, Isaac in Jacob, Jacob in a fale 12, David siangpahrang hmanh kha Pathian nih zeiti ṭheo Abraham sin i ka thluachuahmi ruangah thluachuah kaan pek lai. Abraham le David chan kum zeidah si zaruk a tlawm bik kum 500 zaruk Pathian nih David na pu Abraham ruangah thluachuah kaan pek lai. Profet chan vialte ah Abraham ruangah Bawi Jesuh Khrih chan hmata Luka ngan 19 kha zoh law Zekia cu thingpar ah Bawi Jesuh Khrih zoh ding ah a kai. Bawi Jesuh Khrih nih Zekia kha a hmuh. Zekia nih Bawi Jesuh Khrih a hmu ti hmanh Bible ca chung um lo. Bawi Jesuh nih Zekhria a hmuh. Zekia rong tum na inn ah ka tlung lai. A pawngkam mi hna nih Zekia in misual sinah Jesuh a tlung zeitin an ti. Bawi Jesuh bia zeiti? Nihin ah hi inn ah hin khamhnak a phan. Zeicah? Abraham tefa pei si ve cu. Abraham tefa ti lengmang, ti lengmang. Thluachuah a ngeitu cu Pathian thluachuah. Sihmanhsehlaw mah kha thluachuah tidong bantukin a luannak cu Abraham lengmang, an pu bik lengmang. Mah khan nih khan a kan cawnpiakmi cu a si ti ahcun pale hna nan fa sinah thluachuah nan pek kha biapi tuk. Thluachuahnak a hrampi cu Pathian sihmanhsehlaw thluachuahnak a luannak cu nu le pa. Nu le pa nih fale chiat an serhmi thluan chuak bal lo. Nu le pa nih an fale thluachuah an pekmi hna thluachuah an dong peng. Jacob bantukin mi hrokhrol a si hmanh ah Jacob bantukin mi hlen hmanh si hmanh ah a pa Isaac nih thluachuah a pek hnu ahcun a u Esau ca um ti lo. Isaac nih Jacob a pek, Jacob nih a fale thluachuah a pek hna. A biapi tuk. Ka pa hi nihin ni ah hiti ka dir khawhnak zong hi ka pa thluachuahnak ka ti duh ngai. Ka pa hi Reverend Sang Fen si, ngakṭah, amah kum thum a si ah a pa nih a thih tak. A nu va dang a ngei. A pa ei nih khan a mit a kem. Riahnak hmanh ka pa he ngei set lo. Ngakṭah. Kum thum a si ah mi sin a vak. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thim ve ko rua. Karen sapa Zokhua a rung sa mawng mawng cia mawng lun. Mah cu nih cun ziah na vah sawsawh ko a ti. Aw kan nih Zokhua cun bawi phun lawnglawng sianginn nan kai khawh michia cu nan kai kho lai lo sifak cu nan kai kho lai lo an kan ti caah sianginn ka kai kho lo a ti. Karen pa nih cun ra keimah sinah mah cu ngakṭah pa cu Karen pa nih a sinah a cawm. Tangli awnter. Halkha ah Carson bawinu sinah mission sianginn ah tangruk awng. Carson bawinu nih Pathian a zumhter caah Ingsing ah Bible sianginn a kai. Ngakṭah pa cu umnak ngei lo ngakṭah pa cu Pathian nih ngakṭah a zohkhenh ko hna, thluachuah pek ko hna tiah ka ruah. Cun mah cu ngakṭah pa cu strict bawipa nih Pathian rian ṭuan dingah lung le ra a kuat. February thla kum 1900 le kum 23 ah February thla Lungler a phan. Lungler ahcun inn 40 hrawng an si a ti. Ka pa tinak ningah Lungler khua cu midawt an thiam, cacawn zong an duh, ngakchia paruk hi ca ka cawnpiak hna. phung a chimh hna, ca a cawnpiak hna. Pathian a zumtu pakhat a um. Lungler ahcun. Kan hnu kum December thla khan thongkhat le thonghnih le kum 24 December thla ah Lungler khua ahcun kum 100 puai an tuah. Mah khi khi ka pa a si khi. Lungler nih kum 100 puai an tuah tikah ka pa philh lonak ah tiah lung an phun. Lungler biakinn kha khi khi si. An ka chimhnak ah Laitlang ah hi tluk biakinn khuazei hmanh kan hmu lo an timi si. Ting tampi din an sak. Hi sama biakṭhen hi mi Lungler mi si, a dang zong nan um lai. Lungler mi nan kut hong tu ta nan um sual ma nan ma. Lungler mi an um pah ko hi. Mah kha Pathian nih a thluachuah i Reverend Sang Fen kha kan sinah missionary hmasa bik a si tiah ca an ṭial. Ngakṭah pa cu missionary siar hmasa bik Lungler an kuat. Atu han zeidah cang? Lungler kha inn 300 leng an si. Inn 40 khi inn 300 ah a cang. Minung kha an ka chimhnak ah 1321 Lungler an um. Laitlang khuapi ngai ah a cang. Pathian nih ka pa thluachuah a pek zia ka zoh tikah ka pa fa rak si hlah ning la atu bantuk thluachuahnak ka dong hnga lo tiah ka ruat. Bible sian ka kai lai ka ti lio ah kan inn te ah Zokhua kan inn ah kan inn hlun ah khuk bil zawn thla ka cam piak. Bible deng ke Serampur in BD ka di inn ah ka tlung. Rian tuan ding Falam rian tuan ding ka si caah thla ka cam piak than. Thongkhat zakua sawmri le kum 64 ah March thla ah Thlantlang Faron ah ka pa nih ordination a ka pek than thla ka cam piak than. Thlacam thluachuah pekmi fapa ka si. Cucaah thluachuahnak ka don tiah ka ruah. Kha ngakṭah pa kha ka pa ka pa kha thluachuahnak Pathian nih a pek i fanu fapa pahra kan ngeih. An tu le an fa kan dihlak te kum 2023 ah khan an kan an, an rel tikah ka pa tu le fa le tu chin le fa par hi minung 277 an si. Pathian thluachuah ngakṭah umnak ngei lo inn nak ngei lo pa kha Pathian nih thluachuah a pek. A sullam cu pa le nih nu le nih thluachuah pekmi hi Pathian nih khuaawng a pemhter hna. Kan Bible ca nih zei ti kha? Pathian thluachuah an tong i khuaawng Pathian nih a pemhter hna ti um kha. Cucaah Zokhua peng nih khin ka pa khi an dawt ngai i Salai Ram Hu nih Zokhua peng nih ka pa an dawtnak kong hla phuah. Mah cucu na pa kong cu ziah hla hla phuah cu na sakter ti duh hlah la ti siang hlah la. Vei le Cherry le hawikom nih Salai Ram U phuahmi ka pa an dawtnak hla an hong sak ta lai. Cherry le hawikom hong cha tau law. An hlasakmi chungah khan ZABC timi bia um lai. ZABC timi cu Zokhua Association of Baptist Churches ti si. Hello. An lio ZABC tuan bia ruah zawn ah lunghno in ka ṭah caan. Thluachuah mual hauka lungdon rem ah khuapi in Pu Sang Fen cu an don tawn e far hna te an rak phah piak tawn. An ngeihmi dihlak cu saya caah an dih lai ban hna thlar le fu tuan an Lai arti um te le lai changreu te he saya cu cun nitlak an don. Pu Sang Fen thluachuah petu Bawipa sunparnak nang ta si ko seh. Leiram ah ton ṭhan um ti lai lo, vanram ah kan ton ṭhan te lai. Pu Sang Fel, nan neh ṭhing-te kan ṭawl ṭhan e, na fapa ṭha bik nih a kan thlah. Hi hmun hi an len tawnnak kan ti zawn ah kan celh lo mitthli he kan ṭap. Pu Sang Fen thluachuah petu Bawipa sunparnak nang ta si ko seh. Leiram ah ton ṭhan um ti lai lo, vanram ah kan ton ṭhan te lai. Kan cung thla tangpa aw bia in ca ai lang vanram ah Pu Sang Fen hung chim te. ZAB Si Sang Fen Gospel Team.